Madzulo abwino alero lachisanu ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mike Mlongoti ndi nzangayo Tauson Kamalata, koma poyamba naye miti yake. Maiko ambungwe la SADC amvana zolimbana ndi katangale ndi ziphuphu pogwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu wa boma. Akatswiri olondoloza za ulamuliro wabwino ayamikira boma posamutsa mwachangu mzika za dziko lino zomwe zikuthawa nkhanza mdziko la South Africa. Ndipo zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lichititse lachiwiri likudzali zafika mdziko muno. Takulandirani tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. Maiko omwe ali mamembala a bungwe la SADC alengeza njira zatsopano zolimbana ndi katangale ndi ziphuphu. Wanena izi ndi mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB mdziko muno, Gabriel Chembezi, yemwenso ndi wapampando wa mabungwe olimbana ndi katangale m'mayiko omwe ali mu SADC. Glory Chinyanga walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Trust Office. Polankhula ku Lilongwe, Achembezi anafotokoza kuti maiko omwe ali mamembala a SADC agwirizana kuti ayambe kugwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu wa boma. Malinga ndi Achembezi, kusinthaku kuthandizira kuchepetsa katangale ndi ziphuphu. Mkulu wa bungwe la ACBU anatsindikanso kuti bungweli lionetsetsa kuti kampani iliyonse yalembetsedwa ndi mwini wake weniweni. Iwo ati nthawi zambiri anthu andale amagwiritsa ntchito makampani achinyengo kuti achite katangale. Mfundo yachitatu ndiyomwe timanena kuti pa chizungu beneficial ownership register. Njira ina imene anthu akumabera kapena kupangira zakatangale ndi kugwiritsa ntchito makampani. Kuseri kwa makampani kuja kumabisala aini yake enieni amakampani amene samaonekera pa madocuments amakampani. Choncho tikufuna tilimbikitse dziko lilonse la mu SADC lapemphedwa kuti lilimbikitse malamulo onena kuti tiunikire tiziwe kuti makampani onse amene tili nawo dziko mmenemo aini yake enieni akampaniyo ndi ndani. Msonkhano wa SADC Anti-Corruption Agencies unayamba pa 22 June 2026 ndipo watha lachisanu pa 25 June. Boma lafotokoza kuti ntchito yothetsa maukwati a ana mdziko muno ndi njira imodzi yotetezera ana ndi kumanga maziko olimba atsogolo lawo. Polankhula pa msonkhano okhazikitsa ntchitoyi kuchiwamba ku Lilongwe, nduna yoona za chisamaliro cha wanthu a Mary Navicha inati ntchitoyi ilimbikitsa kuteteza atsikana kulowa m'banja nthawi isanakwane. Mtolankhani wathu Wanangwa Mvalo walemba ripoti. Polankhula pa msonkhano kuchiwamba ku Lilongwe, Navicha anafotokoza kuti ntchitoyi ndi njira imodzi yomwe ingathandize dziko la Malawi kuthana ndi mavuto omwe amabwera kamba kolekelera atsikana kulowa m'banja ali achichepere. Navicha anati ndalama zomwe zapezeka mu pulogalamuyi zithandiza boma ndi mabungwe ena kukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa atsikana kupitiriza maphunziro awo ndi kuwateteza ku maukwati osavomerezeka. Lero takhazikitsa nkhondo yothetsa maukwati ana, ndipo nkhondo imene tikuwina. Ndathokoza President a dziko lino okatisokolosera chithumba cha ndalama chothetsera maukwati ana m'Malawi muno. Ngati dziko tikuyamikira kuti takhala tikuyenda pomenya nkhondo imeneyi, koma timayenda motsimphina chifukwa cha mavuto ambiri. Mavuto ena amene tinali nawo anali akusowa kwa chuma, kusowa kwa thandizo, kusowa kwa upangiri ndi kusowa kwa umodzi. Koma kubwera kwa chithumba ichi kwatimanganso pamodzi kuti tiyambenso kumenya nkhondo ikupita chitsogolo. Woyimira bungwe la UNICEF ku Malawi a Penelope Campbell anati bungwe lawo likudziperekabe kuthandizira pulogalamuyi kuti atsikana asalowe m'banja nthawi yawo isanakwane ndiponso akhale ndi nthawi yopita patsogolo ndi maphunziro awo. NBS Bank PLC yapereka ndalama zokwana 420,000 rands
komanso mabasi awiri ku bungwe loona ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dodma pothandiza ntchito yobweretsa Malawi omwe akuchokera ku South Africa. Poyankhula ndi MBC ku Lilongwe, komishonala wa Dodma a Wilson Moleni wati thandizoli lafika mu nthawi yake pomwe chiwerengero cha wanthu omwe akuyembekezera kubwerera chingathe kukwera kuchoka pa 10,000 kufika pa 15,000. Zambiri mu ripoti la Samantha Mana lomwe akuwerenga ndi Yamikani Makanga. Wilson Moleni ati kuchuluka kwa anthu omwe akufuna kuthandizidwa ndi Dodma kukupitiriza kuyika mavuto pa zipangizo ndi ndalama zomwe boma lili nazo. Iwo apemphanso Amalawi omwe ali ndi kuthekera kubwerera kuno ku Malawi okha kuti atero pofuna kuchepetsa mavuto pa ntchito yobwezeretsayi. Komabe ngakhale tikutero mmene tikubweretsa anthu ambiri choncho enanso ochuluka akupita ku makambu chifukwa cha mantha amene ali nawo anthu kuti mwina angathe kuchitidwa zinthu zoyipa. Ndiye ifeyo tikupempha kuti Amalawi amene ali ndi kuthekera asadikire kwambiri mabasi aboma. Titumiza ena mabasi ambiri komabe mmene kulili ku South Africa ko sikuti munthu akhale nkumadikira kuti mabasi aboma afike. Kuli bwino kuziteteza mwachangu mwina madeta amene akutchulidwa wasanakwane. Mmodzi mwa akuluakulu ku NBS Bank, Mervyn Mdonga, wati ndalama ndi mabasi awiri omwe iwo apereka zithandiza pa mayendedwe a anthu omwe akubwera kuno kumudzi. Kubwera kwathu kuti tigwirane dzanja ndi boma ndi kuthandizira kuti azibale athu abwere kuchokera ku South Africa ndi chimodzi mwa chinthu chachikulu chimene tingapange. Chifukwa mukudziwa ino pa bale amene akubwerawo patheka upezeka kuti wina aliyense ali connected nawo, pali mkhazeni, pali mwina anti, pali achibale ndithu. Nde ngati NBS Bank tachita zimene zimufuna kuthandizira kuti mtundu wa Malawi umene uli kunja ukuvutika ubwerere kuti adzakhale nafe kuno. Chimene tapereka katheka kukhala ngati kakang'ono koma zipangabe kuti chachikulu chinanyake chichitike. Pakadali pano Dodma yasamutsa malo olandilira obwerera kuchokera ku Kamuzu Stadium kupita ku Joyce Chitsulo Stadium m'boma la Mwanza pofuna kupititsa patsogolo kayendetsedwe ka ntchito yobwezeretsa anthuwo. Padakali pano anthu omwe amalankhulapo za nkhani za ulamuliro mdziko muno amavuto Bamusi ndi Asiza Kondowe ati ndiokhutira ndi momwe boma likugwirira ntchito yosamutsa nzika za dziko lino zomwe zikuthawa upandu mdziko la South Africa. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Kwa sabata zingapo tsopano bola za masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre lakhala malo omwe pakuchitika zinthu zambiri kuchokera pomwe boma linayamba kusamutsa nzika za dziko lino zomwe zikuthawa za upandu mdziko la South Africa. Anthuwa akafika pa bola la Kamuzu, akuluakulu a boma ndi mabungwe ena okhuzidwa akumawalandira ndipo kenaka apolisi ndi achipatala amawachititsa zipikisheni za umoyo ndi chitetezo. Pa chifukwachi boma akuliyamikira chifukwa cha ntchito yabwino yomwe ikugwira kuchokera pomwe idayamba kusamutsa anthu mdziko la South Africa. Ndipo mmodzi mwa akatswiri oona za ulamuliro Amavuto Bamusi ati boma laonetseratu poyera kuti limayika chidwi chake pa umoyo wa anthu ake posatengera dziko lomwe ali. Dr. Justin Saida, Chief Secretary, nawonso akusiya zina zonse ndi kupita pa ground kukalandira Amalawi amenewa chimodzimodzinso nduna iona za maubale akunja kwa dziko lino Dr. Chaponda nawonso ndithu akupereka utsogoleri pansi pa ulangizi umene kuchokera kuti zonsezi zikuchokera pa utsogoleri wa President Professor Arthur Mutharika. Ndiye timafuna kunena kuti izi zipitirire choncho, boma lipitirire kupereka thandizo kwa Amalawi amenewa chifukwa amenewa ndi abale athu, ndi Amalawi ndithu. Pothirirapo ndemanga Asiza Kondowe ati ntchito yomwe boma likugwira ndi yayikulu kwambiri ndipo apempha kampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza boma ku ntchitoyi. Ndi pempho langa ndithu ku mabungwe osiyanasiyana ndi amipingo kunena kuti pamene boma lapereka danga kunena kuti tatiyeni tigwirane manja, tatiyeni tichitepo kanthu
ndi nthawi imene nzika zathu zikumana ndi mavuto osiyanasiyana, ena akuchokera m'mipingo yosiyanasiyana, m'madera osiyanasiyana. Wina aliyense amene ali ndi kuthekera titengepo gawo kuwathandiza, chifukwa ntchito iyi ndi yayikulu kwambiri. Amalawi alipo ochuluka amene akuvutika. Zimakhumudwitsa nthawi zambiri kunena kuti amabungwe amene si aboma woyima paokha sakuoneka pakali pano, koma mwaona posachedwa apa ayamba kudzudzula boma, kumanyozanso boma, pamene iwowo sakuchitapo china chilichonse pamenepa. Zimenezi sizofunika. Nthawi zina tikakumana ndi mavuto ngati amenewa timene tigwirane manja tipulumutse miyoyo, ndi zofunikira kwambiri. Malinga ndi nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodoma, anthu opitirira 15,000 ndomwe aonetsa chidwi chofuna kubwerera kuno kumudzi kuchoka mdziko la South Africa. Nthambi iyi ati ikufuna ndalama zosaposa 24 billion kwacha ku ntchitoyi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lichititse lachiwiri likudzali zafika mdziko muno. Zipangizozi zafikira pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe, komwe wapampando wa bungweli Justice Annabel Ntalimanja watsindika kuti ndokonzeka kuchititsa chisankhochi molingana ndi malamulo. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Malinga ndi Justice Ntalimanja, zipangizo za chisankhozi ndi mapepala oponyera voti komanso owerengetsera mavoti pa chisankho chosankha aphungu a nyumba ya malamulo ku dera la Machinga Mikoko, Balaka Mulunguzi komanso dera la Bwaira mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la MEC lichititsanso chisankho cha makhansala ku wodi ya Uliwa mboma la Kalonga komanso ku Kanjuli mboma la Machinga. Ndipemphe ma monitors amene akuyimirira azipani komanso opikisana nawo oyima paokha kuti aonetsetse kuti pa 28 ali ku constituency Tale Center kuti akaonerere kunyamula katundu kuchoka ku constituency Tale Center ko kupita ku polling station. Mmodzi mwa anthu omwe anayimira zipani za ndale, Michelle Makina, yemwe amachokera ndera la Bwaira mu mzinda wa Lilongwe, wati aonetsetsa kuti akutsatira ndondomeko zonse za chisankho kuti alondoloze mmene MEC ikuchitira china chilichonse. Ife tikuonetsetsa kuti anthu onse amene akutitsatira komanso ife amene komanso kandidate wathu amene akutitsogolera akutsatira malamulo amene ayikidwa a MEC, komanso kuonetsetsa kuti tikamapanga makampeni athu komanso tikamakhala tikulimbikitsa kuti aliyense akatokhala otsatira malamulo kuti tikathe kusunga bata pamene tikuyandikira ma elections athu, mavoti athu komanso tsiku limene tidzavotera. Bungwe la chisankho la MEC lapempha zipani kuti zitsatire ndondomeko zokopera anthu popewa ziwawa pamene kwasala masiku awiri kuti nyengo yokopa anthu ithe. Nyengoyi inayamba pa 30 April ndipo itha la Mulungu likudzali nthawi ya 6 koloko mmawa. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Maiko a mbungwe la SADC amvana zolimbana ndi katangale ndi ziphuphu pogwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu wa boma. Akatswiri olondoloza za ulamuliro wabwino ayamikira boma posamutsa mwachangu mzika za dziko lino zomwe zikuthawa nkhanza mdziko la South Africa. Ndipo zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lichititse lachiwiri likudzali zafika mdziko muno. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti boma lati lipitiriza kuyika chidwi ku ntchito zopititsa patsogolo ulimi wa makono. Nduna ya zaulimi Mayi Rosa Fach Mbirizi imayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene imapereka matrakta 15 kwa magulu a alimi pansi pa ndondomeko ya Agriculture Commercialization AGCOM 2. Chipiriro ntumodzi wadza ndi nkhani yonse. Kwa nthawi yayitali dziko lino lakhala likulangiza alimi kuti ayambe kugwiritsa ntchito matrakitala polima
zomwe zimathandiza kulima malo akulu pa nthawi yochepa mwa zina. Izi tsopano zitheka kutsatira kuperekedwa kwa matrakitalawa kwa magulu a alimi kudzera ku AGCOM 2. Nduna ya zaulimi a Rosa Fash Mbilizi anathokoza World Bank chifukwa chotukula ulimi mdziko muno ndi ndalama zokwana $390.6 million zomwe ndi zochuluka kwambiri kufanizira ndi ndalama zina zomwe banki ikupereka ku maiko ena kumwe kulinso ntchito yotere. Ndunayi yati chifukwa cha kudzipereka kwa boma ndi chidwi chake ulimi wa khasu uchepa mdziko muno. Ndithu kuti ndikotheka kuti kumalawi kunoko khasu limwina tichepetse kapenanso mwina tilisiye pambali chifukwa ulimi wolima ndi khasu sitingapita nawo patali. Anditu kunenanso kuti cholinga cha boma motsogozedwa ndi Profesa Peter Mutharika pa agenda yathu even in manifesto ya DPP tinanena kuti tufuna kuti alimi athu aziuza zipangizo za makono pa nkhani ya ulimi. Makamaka nkhani a president imakhuza kwambiri kumbali ya azimayi. Fuka azimayi athu ndi amene ambiri amalima. Andi amalima ndi khasu ena mwana kumbuyo. So izizi a president zimakhuza ndipo akhala akundiuza kunena kuti ndithu nkhani ya khasu iyi tisiye pambali. Kaona tikulimbikitsa kwambiri ulimi wa makono osati tractor yokha chifukwa si wonse amene angakwanitse. Mkulu wa AGCOM 2 a Ted Dakhuma ati ntchito yogwiritsa ntchito zipangizo za makono pa ulimi ikuyenda bwino tsopano pansi pa projekti yawo. Matrakitala 15 ndi chigawo choyamba cha matrakitala 60 omwe magulu a alimi alandire pansi pa AGCOM 2. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC lati lipitiriza kugwira ntchito ndi amayi amagulu azokonda amayi pofuna kutukula miyoyo ya amayiwo pachuma kudzera mu njira zosiyanasiyana. Oyang'anira MBC makamaka ku chigawo cha kumpoto achimbiza msimuko amayankhula izi ku Rumbi pamwambo opereka makina a ulimi wa nthirira ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ku gulu la Rumbi zokonda amayi. Gululo linali limodzi mwa magulu omwe anachita bwino pamwambo wa zokonda amayi macheza chaka chatha. Tili ndi ripoti la Chisomo Manda. Kunali chimwemwe ku Rumbi pamene amayi a gulu la MBC zokonda amayi amalandira makina nthirira omwe ndi ogwiritsa ntchito magetsi amphamvu ya dzuwa kuchokera ku bungwe la Malawi Broadcasting Corporation mothandizidwa ndi limodzi mwa makampani omwe anathandizira programu ya zokonda amayi macheza chaka chatha ya Synthesis Agriculture. Poyankhula pamwambo oyang'anira bungwe la MBC ku chigawo cha kumpoto achimbizi a msimuko omwe anayimirira mkulu wa bungwe ili pamwambo adati MBC ipitiriza kugwira ntchito ndi amayi amagulu azokonda amayi pa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Director General athu omwe anandituma kuti ndibwere kuno ndizapereke makina amenewa kwa gulu ili la zokonda amayi la kuno ku Rumbi lomwe linachita mphumi pa zochitika zomwe zinaliko mu Oktoba. Mukumbuka kuti mu Oktoba chaka chatha kunali zochitika za zokonda amayi macheza ku Lilongwe zomwe mlendo olemekezeka pa nthawiyo anali mayi wa fuko Her Excellency Professor Gertrude Mutharika ku Lilongwe. Ndi pa nthawi imeneyo magulu awiri anachita mphumi, gulu la Rumbi zokonda amayi ndi gulu la Waliranji ku Mchinji omwe anapasidwa makina opitisa pasogolo ntchito za ulimi za nthirira. MBC ndiyo kondwa ndi zomwe zinachitikazi komanso ipitiriza kuthandiza magulu ngati amenewa chifukwa akatero akapitiriza kuthandiza magulu ngati amenewa ndiye kuti chitukuko chomwe akuchita magulu amenewa ngati mene mwaonera kuno ku Rumbi sikuti zikuthandiza amayi okhawo komanso zikuthandiza achinyamata ngakhalenso abambo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Synthesis Agriculture a Gideon Penea adati programu ya zokonda amayi macheza imagwirizana kwa nthunthu ndi masomphenya a kampani yawo omwe ndikufuna kutukula amayi pachuma. Tasankha kukhala pa mgwirizano ndi bungwe la MBC zokonda amayi macheza chifukwa chokuti bungwe limeneli tili ndi masomphenya ofanana pofuna kutukula azimayi. Ife monga kampani cholinga chathu tikufuna titazaona dziko lino
litakhala ndi chakudya chokwanira komanso chuma chake chitakwera kwambiri kuzera mu ulimi. Ndipo wapampando wa gulu la zokonda amayi ku Rumphi a Esther Sakasaka adati makinawo athandiza kuti adzilima malo akulu tsopano. Makina awawa azitithandizira mpankhani ya malimidwe a zam'madimbazi chifukwa pena timagwisa ntchito makeni, pena timagwisa ntchito madzi amngalandewa, komano chifukwa anthu tilipo ambiri zimakhala ngati tukokana. Koma ndi momwe a synthesis atibweresera makina awawa tili ndi chikhulupiriro kuti zonse zitiyendera. Icho amafuna thokoze ya MBC kuzira mwa gulu la zokonda amayi chifukwa cha chimphaso imene atipasa si chinthu chophweka yayi. Ndine osangala kwambiri ineyo pamodzi ndi mafumu ndi anthu onse adera lino ndi madera ena fa gulu la zokonda amayi ndi lalikulu. Makinawo ndi ndalama zokwana 16 million Malawi kwacha. Chisomo Manda, MBC, Rumphi. Bungwe la akatswiri a ntchito zokopa alendo la Tourism and Hospitality Industry Professionals Association lati mgwirizano wamphamvu ndi ofunika kwambiri pokopa alendo akunja kubwera kuno ku Malawi. Mkulu wa bungweli a Sylvester Ntambo wayankhula izi atakambirana ndi Akamlepo Kaluwa omwe ndi mkulu watsopano wa kampani ya Umodzi Holdings. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Sylvester Ntambo omwe ndi mkulu wa bungwe la akatswiri opititsa patsogolo ntchito zokopa alendo m'dziko muno la Tourism and Hospitality Industry Professionals Association TIPA ati kwa nthawi yayitali dziko la Malawi lakhala likudziwika kuti lili nkuthekera kopititsa patsogolo ntchito zokopa alendo, koma tsopano anati nthawi yakwana yoti dziko la Malawi lipikisane mokwanira pokopa alendo akunja kuti adzaone zimene dziko la Malawi lili nazo ndi kuti pakutero dziko la Malawi lizipeza ndalama zakunja zambiri. Ku Malawi tourism ikukwera ndithu, koma mukafufuza muzolemba muzusonyeza kuti tikadakhala tili pena pake. Pali ma projection ndithu amene akunenedwa kuti contribution ya tourism to GDP should have been better than what it is now. Chifukwa chonena kuti tili ndi kuthekera zonse zofunika mu tourism zili ndi kuthekera. Ndiye mukufufuza kutaona kuti china ndi choti tikumapanga zinthu paikha ngati tourism. Sitikuchitira zinthu limodzi. Mwina tikapita kokapanga kukweza za malonda ku Malawi kunjaku timapezeka kuti mwina ena angopita ngati hotelo, mwina ena angopita ngati kahaya, ena mwina angopita ngati tour operator, ndipo promotion yamakayipanga mwachoncho. Koma mudziwe kuti anthu obwera ku Malawi amabwera ku Malawi osati ku specific place. Akabwera kuno pamene amachita chisankho kuti apite uku ndi uku. Chifukwa cha chimenechi, chifukwa cha customer layo amene akubwera kunoyo, ife timafuna kuti tichitire zinthu pamodzi. Mawu ake mkulu wa kampani ya Umodzi Holdings Akamlepo Kaluwa ati kampani ya Umodzi Holdings ndiyo konzeka kugwira ntchito limodzi ndi bungwe la TIPA pofuna kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo m'dziko muno. Akamlepo Kaluwa ati dziko la Malawi lili ndi zonse zofunikira zimene zingathandize kukopa alendo kubwera kuno ku Malawi, monga nyanja ya Malawi, mapiri, nyama zosiyanasiyana zomwe maiko ena alibe. Industry imeneyi ili ndi $12 trillion. That's a global industry ya tourism. $12 trillion. Koma ifeyo kodi timapanga ngati country. So pamene pakufunika kuti ma hotels onse kandi maloji kaichani tizinena ngati one voice tikamapita ku international conferences, tikamapita kunja tisamachitana jealous ayi. So tikamachitana jealous ndekuti tipa ziko lathu. Koma tikakhala munthu mmodzi kaya ndi Sunbelt, kaya ndi maloji ena, kaya ndi mahotelo ang'ono kaya ndi Lions, Protea, kaichani tonse tikagwira kuti tikapita kunja tizigwira tizinena ngati Malawi zithandize ziko lathu, forex tizipanga yabwino, ndikukuwuzani tiwala za tobacco. Ntchito zokopa alendo zimathandizira kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino, ndipo pa ntchito zokopa alendo akuti dziko la Malawi lili pa nambala 10 mwa maiko 16 a mbungwe la SADC. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe lomwe limalimbikitsa atsikana ndi amayi kutenga nawo mbali pa masewero osiyanasiyana la Malawi Women in Sport Commission lakonza mwambo waukulu ku mathero a sabatayi
omwe ukachitikire pa sukulu ya Lakeview University boma la Nchewu. Pamwambo pakakhala masewero osiyanasiyana pofuna kulimbikitsa amayi am'madera ozungulira kuchita masewero. Mtsogoleri wa bungweli ndi mayi Nthombizana Thindwa. Tasankha ku Nchewu chifukwa tifuna wani commission yathu ya women in sports idziwike mdziko muno chifukwa chinthuchi si cha anthu akulu town okha ayi, chinthu cha dziko. Nde kuchiona chinthu cha nzeru kuti tisankhe district imene sali mtown, nde imene tinayiona kuti imene tingayifikire pa nthawi inoyo ndi Nchewu. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu yake. Maiko a m'bungwe la SADC amvana zolimbana ndi katangale ndi ziphuphu pogwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu wa boma. Akatswiri olondoloza za ulamuliro wabwino ayamikira boma posamutsa mwachangu mzika za dziko lino zomwe zikuthawa nkhanza mdziko la South Africa. Ndipo zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lichititse lachiwiri likudzali zafika mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti ndi mzangayu Dawson Kamalata, tikufunirani mathero a Sabata opambana. Madzulo abwino kwa nonse yakonanso nthawi ija ya zanyengo. Kunazizira kwambiri kukiya ndi madigiri okwana 6, ndipo kuchitedze kunazizira ndi madigiri okwana 7, kudedza kumzuzu madigiri okwana 8, pomwe kwa Vumbe kunazizira ndi madigiri okwana 9. Tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera ena a dziko lino, ndipo nyengo yozizira ikupitirira makamaka usikuno komanso m'bandakucha. Mphepo yamwera ikupitirira kuomba pa nyanja zathu zonse kuti onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kukhala osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba kamphepo yachinyotho pang'ono yochoka mnyanja ya Mchere ya India imene ikufika mdziko lathu lino. Usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri a chigawo chakumwera pakati ngakhalenso kumpoto kwa dziko lino, ndipo mawa kuzazizira madera ena monga kuzuzu kuzazizira ndi madigiri okwana 10, kukasungu 9 ngakhalenso kulilongwe, koma ku Blantyre kuzazizira ndi madigiri okwana 12. Maomwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mwayi wa mvula yowaza makamaka madera ena a chigawo chakumwera, koma ku chigawo chapakati ngakhalenso kumpoto tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ochuluka. Ndipo masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino. Kuzuzu kuzafunda ndi madigiri okwana 22, 24 kulilongwe, 23 ku Blantyre, koma kusanje kudzatentha ndi madigiri okwana 29. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yapatali ndi kamwayi ka mvula yowaza madera ena a chigawo chakumwera. Machigawo chapakati ngakhalenso kumpoto tiyembekezere nyengo ya mitambo pang'ono. Ndipo mkucha la Mulungu tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ambiri koma yozizira usiku ngakhalenso m'bandakucha. Zikomo poonera za nyengo munali ndine Charity Mapondo. Khalani odziwa dziwani za nyengo. Wili atomato omwe minda yawo ndiyo yandikana alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatulumutsa mzakeyo, ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popupa madzi ochuluka. Komatu Bruno Salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mkulu wa galu kulira kuyesa umu ndi umu ayi ndithu
injini sitsalira kwinakunso ndekuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magetsi adzuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po kuthirira munda onse apatu ndekuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tikudaliri kamukamu kulimbana nayo injini anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero mene pampu ya magetsi adzuwa simalira zambiri ayi sankha wekha mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi kukapeza pampu yanu kapena kungoyimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 143. Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime.